Okay. Sa gudayon nga ron ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ting Elma, Dear Manong Nemi. Imbaga ni June nga anak ko kakaisuna pa lang nga anak mi Manong Nemi nga da ka no makasapol kanya. Tinamag ko na sino? Ni auntie. Sino? Ni auntie. Sino auntie? Wala. Ni auntie. Sino nga rod nga auntie? Isa po ya. Alala to, binitogin na. Sino nga auntie? Murta kita nga rod di insurat mo nga nagnagan. Pananan, o matan. O insurat mo. Ka takitanta. Ang napananan. O matan. Amin nga nada kami na ang amin nga dayta tinang isuratam. Tarararan. Tarararan. Taran. Ni Auntie Cora, sabi ni Auntie mga Cora, Kit, nanda ka may pag-anak rin ka. Sige. Iba nga gurepit. Iringpas ko lang ito araramid ito. Panagkunak manong name kat addamanin masapul na kanya. Siyempre, saan nga maumay ni kurang nga ading ko no awan masapul na. Siguro, mapatangak manin. Umay manin mangibaga iti kwarta. Dua ka mga kapsat manong name. Nakaadal ko mga tikapsat ko ngay daudi ngem naarman na. Ada pa lang idi ti second year college nagraduarak met idin manong. Idi ta agsikog ket kapilitan nga saan na nga naituloy pa manong nemi ti banagbasa na. Ta nagsikog met nagtaray na met iti kayan ayat na nga niya Oscar. Nasakit idi tinakam da papa kini mama manong nemi ngem awan maramidan da. Idi na ipasangayan di anak na kahit kumada papaki ni mama nga maituloy ti panagbasa na manong name ngem saan nang na kayat ta dahil mat anak na sinungod bang bantay. Idin to ten Oscar manong name ket agpadpada dang saan nga nagturpos. Naadanda iti gagangay lang nga balay ta masapul nga sumina da. Ket pa extra laeng manong name ni Oscar iti construction. Awan ti steady. Pasada iti tricycle, makipasada. Pasara standby. Ket ni, nadaan idan iti duwa nga anak. No, sino pwede kiti awan mabalin na, gagangil lang ti panagbiag da, iso pwede manay na yun ti anak na. Siya kumamot tin ati adda anak na nga babae. Ngem, jak mo't pa'y nadaan. No, pa'y mo't pa'y ni June, manong name ita, 8 pa lang ti taon na. Baka ito no, agraduar ti elementary, kat iso pa lang ti panagadi na. Pirin to, tanapintas ti biag mi ti asawak manong nemi nga ni Rico. Agsipod ta. Ni Rico mangup obisina sa adda pa'y business ng burger stand manong nemi. Idin to ta siya kat adda anak iti restaurant. Adala kami inubrak dito yung balay, sudga po na nga nagawidat. Sa bagay, mapagtalkak mo't manong nemi iti empleyado, iti restaurant na naroon na kani ani, nga iso iti kaherak, iso pa naka-assistant ko na awan. Iti malpaskon manong nemi iti ububrag, napanakon iti ayan, iti kapsat ko. Gagangay nariribok ti rupa na at problema nga ron. Gagangay lang ata duat anak nan ket ni hamad nga ron nga natay nasustansya iti kangkanen da ata agin inot da ata awang nga kawartada. Nakaumay ka man natin ko. Kas gagangay manang umat kumamanan manging bagay iti kwarta.
mangibaga. Tsaka muna ito, no, mangibaga, umutang, no, dumawat, mangibaga, tano utang ko na, siguro ti na maipagbayad ko, malaksid no, bigla nga buwak nang kami. Amok ang, ito mo lang tulong, tano saan kang ikan, nimet manong mo, nariko, ti asawak, ti asidgam. Wala ta, saan nga pulos nga makapagsaan ni Manong Rico. Gabot naman nagtulong isuna. Nakasaysaya at biyag mo manang. Ta malaksing nga nakapagturpos ka. Kita nagnegosyo ka sigod. HRM tin redwar mo. Dito ta siyak. Ket maamiris mo itan. Madlaw mo itan. Tano sa mo kamangamin nga naarman. No, nagtungpal ka ko pati bilid na giti parents ta ken bilin ko. Di nakapag-graduar ka kumamit. At ako bakit napintas ka trabaho. Siyempre, nung nakapag-graduar ka, sigurado nga tagbalin nga asawam ket college graduate mat, nga napintas trabaho na. Kas kada kami kinimanong mo. Malaksid nga mga opisina ni Manong mo nga Rico, nga asawa. At na negosyo ng stand, hamburger stand. Nga orela talo nga pwesto. Amo ka manang. Amo. Ket siya, nag-anarmat ti restaurant ko. May mesa palat anak mi. Nabintas ti balay mi, kompleto talikamen. Hanggang mga mawawanan ti kwarta. At siyempre, maupobisi ti asawak, ag negosyo. Adamat na isa bali nga negosyo. Idinto tada kayo. Hamo matulungan ti asawam. Tadwamot ti anak mo. Pasarimat mangluak ti laba manang. Kaya nga tanong dito kayo ba't ngaglaba? Ang kaya ba't ngagpalpalaba? Datangorot kahit adamat mabalim di ka magpalpalaba at kayak mataglaba. Alis tumat mga operator washing machine. Taltalo kami matlang. Ano masapol mo? Nuwan niya ti agubugin ta puso manang. Kahit numaibos, kumay ka tumanen. Bareng no sakbay nga maibos. Adan tumanen trabaho ti asawa. Api kaming awan ti pagpautan na nga trabaho. Iti construction, api nga makalawas, dualawas, talulawas, makabulan lang. Abag isumot no ka nga malpas no ka di trabaho dan, di mo't pa makaalat di kontraktor iti kontratahan na. So nga may standby. Pasari mo pa nag-tricycle, no, adda naka-standby mat nga kwa, nga ipasada na nga tricycle, as dyan. Alam, umisam ka kadlata. Ore ka sa rigat ti biyag, umisam ka lata. Just relax. Okay? Sakto siguro makarelax yun manang, no? Dayawat mo na kwarta. Kitam ti mapasamak, kitam ti resulta, ti hang na kaadal, kitam ti resulta, ti hang na siyat ti kasasad na. Abusta, saan na siyat kasasad mo? May stress ka. Ha? Pampanunutem nga nantumanen ti maigatang mo ti kastug in kasjay. Sungod naman ang agbababawiak nga rod no api nga nasapa ak ng kasawa. Agbababawiak ang runag no kasta nga may istambay ti asawa. Wala no nasing pati asawa. Saan nga barbartek? Amo na met tuminom ang amot nga mabarbartek. Makiinom lang. Kuno isupet ti paggastusan na. Makiinom lang, basta rin pumaala at narigat mo no, sa awan ti ambag na. Nagsiksigarilyo. Gagangay man, so nga kunadang no, amumutin tuminom ti arak, amumutin ti sigarilyo. Ay, no, api nga isupay Manang? Sino pa iti narigat ti biyag na isupit adabisyo na. Kinam ni Manong Morico, ti asawa. Haang uminom ti arak. Haang nagsiksigarilyo. Ada pagsweldoan na. Ada pagganansyaan ng negosyo. Kaya naman nagtulong.
Managtulong ko nakta. Amo noon niya tirason no apay nga da hambur stand na. Hamburger stand. Tapno adaganan siya na. Hangala di kanan siya na. Tapno ada mo tulungan na nga awan ng trabaho nang naruna kadagiti working student. Dagiti empleyado na kadagiti burger stand na. Puro estudyante. Dadya tirantana. Tapno ada mo tulungan ng estudyante nga agtarigagi nga makapagturpos nga ada pagtrabahuan na. Mawatang jacket ko sa wen. Mawatak manang. O makita. Sika, ada da papa kini mama nga gastos ipanagbasam ngem saan ka nagturpos ta na armam. Ada da kita estudyante nga awan tibang pabasa kadakwada ngem kayat dat makapagturpos iso ag working student da. Nga da itati tulungan ni manong mo. No, kaskasanulo ang sa lang tal-talo dugat yawaras nanto digiti burger stand na. Tapos digas takit adda kita inayon nga matulungan ng estudyante. Ito makapagturpusan digiti estudyante, working student, mga alam tumanan ni manong mo sa bali, nakasukat na ng estudyante. Nakasaysayat ni Manong Rico. Why? Nakasaysayat. Nagasat ka manang tanakasawa kat kas keng kuana. Ngem, anang ngem. Datay ibagbaga kang kwarta manang. Mabit lang karot, tinak mga la. Nabana karot na nga la manong name 3,000 tinted ko. Iniinotem. Marbaring nusagbay nga maibos manang ang dantong trabaho ti asawa. Pagyaman akmanan. Inakarutin. Yung maguri ka. Andakan niya ako na ti kwarta. Okay to nakasaysayat ni Manong Rico. Nasingpet tawang bisyo na. Hangag sigarilyo, saan nga gininom. Ngim, awang ka nga talaga, imadi nga bisyo na manong. Manang. Abi kas lahat na pa nagduwa-duwa miti asawa. Sangat nga, adamay sa bisyo na lang. Ano ko madayta? Baka mat noon da chicks na. Oy. Hamo nga perjen mo na dadaelen ti asawak. Manang salud-sutak lang. Hangko dadaelen ni Manong. Kasi lang kami nakaim imposible. Nasiat ka na kiti estudyante, kunam. Tatultulungan na ida. Hindi tayo ang pagtrabahuan ng kayat datagbalin nga working student. Nakasaysayaan. Awang nga tati karelasyon na, kadagiti tultulungan na, nga estudyante, manang, awan nga ta? Saan nga maaramid da ita ti asawak? Alagat na siya to kasta manang. Masaya to kasta. Apin na panunot mo deta? Kuha manang, kasto na, kas lang amin saan nga nakapapating. Nga timaysa nga lalaki ket saan nga chicks no atakwartana guwapo ken naasideg tirik na digiti babae ken kuana. Di ka mamati. Kas lang amin di nakapapati kunak. Ngem napintas mo na sayat launay no pulos nga awan ti madi nga bisyo ti asawam. Sublim kanyak ti kwarta. Alam na, apay, sumit lagayam nga kahit mo pala nga maalang muna, di kwarta, sakbay nga saludsudom deta. Manang, sinaludsud ko lang. Kasi lamay sa deta nga balaag, huwag na patigmaan, nga asang ka basta agtalek, kinimanong. Si imo mat imbestigaran mat, tamangan mat no, deta nga kinasiyat na kadagiti estudyante, kita ada igem na kadagiti estudyante. Santo, maramid dahil ni Rico kunak. Alam nga nang, sapay kumatasaan na nga maramid. Idaw damat kumat dahil Kaya po Lai kawit kan. Saan ka to nga,
papautangan mo saan kanto tultulunganen. Manang awang basol ko ti mo nagsaludsudak lang. Ken patigmaan dahil tatapno, amumot nga monitoren, ti araramiden ti asawam. Sige, mawatan nga. Ngem, hanto pulos maksay ti panagtalek ko ti asawa. Saan to? Pinanpanunot kumet detang imbaga manunemi ni Cora. Numaminsan ket posible. Nga madadda nga pa-check nga imposible. Gabutam amok unay manunemi ti asawa. Kanawa matipagkurkuranga ken kuana. Estudyante alawed ubing ngem siya. Hangem, jak magbaybayan ti bagi. Nagtultuloy mat ti irot dagiti arakop na kaniyak, nagtultuloy mat ti bara dagiti agek na kaniyak. Nagtultuloy mat. Nakaslakasan kanayon akabarbaro ni ayat kada kami no ag-sex kami no agkanaig kami. So nga jak tupulos ikaten ti anyaman na panagtalek ko ken kuana 100% apa nagtalek ko. Saan nga maramid kanyak ti asawa ti manglipot kanyak saan to. Karabian day di nga aldaw manunemi pinagustuhan mi tirik nami ti asawak. Tagagangay manong. No kadigdigos mi agpadpada ket umarakop akmet. Mariknak dagiti bara ti agek na ti bara dagiti apros naman. Iti napagustuhan mi tirik nami. Rico? Yes, sweetheart. Kumusta ti trabaho? Ti trabaho, kawang problema. Diyak man ladladaw. Diyak agad under time. Malpas ko amin sakbay nga agmalem sa balin tumanan ti trabaho ti kapigatan na. Medyo dala digidugong daw nga maladawak nga gawid dito balay, ta siyempre, sarong karak digiti burger stand ko. Ket, siyempre, no manot aglakwandan, alae kon, tapno di kasta, ibangkok to yung tubigan. Kaya dajay pamaglakwan da pa, hanggang close, isang tutuin na yun, di kabigatan na. Ora na umit lang ti, agkupkupit ka di scholar mo. Scholar? Abi nga nagbaling nga scholar, di empleyada. Kasla, sikat mang mangted iti pagwada. Sikat timang mangted iti pagbasa da, di scholar mo. Siyak lang timang mangted iti trabaho ko da. Tapno at pagbasa da. Balikas lakas jaman lang. Saan nga si hangkong itad nga diretsa, dagiti kamasapul da. Trabaho da mo na. Ang trabaho daw mo na, sakbay nga maikanda di kwarta. Sweldo da. Sige, sweldo da. Mangnahin aktupay. Ato da kita napintas nga pagpwestuhan. Alas tumat lang ti mga ramid, another burger stand. Gabot ato di masasadagkan kang estudyante nga kahit da nga damat pagtrabahoan da. Nakasaysayat ka, Rico. Tamo mga tulungan. Digiti talaga ang kasapulan ti tulong. Katuin. No, agmul tayo, kada agpaspasyar tayo, kada June nga nagtakal. Wada mas nagpalpalamang, nagtakal pa tited mo. Abay, masayangan ka na ko, ha? No, maminsan kat kasla, ang ko nga presyarin na kita palpalamay. Nang ronang, no makikita, gandakil mo tibagida, nasalunad da mo. Gusto ka tinaminsan. No, maminsan kita gusto ka. Kada nga ron lang ko di nga istorya nga ko. High school student. Mapang kumamangan. Kada di kwartana kita pagpagiso nga may isang order ngayon na po'y
sa dua klase ko mga sidain. Baling nga karne ken nateng. Yan. Ng madalas sabat na nagpalpalama. Kaya gamot na naasimot na ito yung estudyante. Wala, nga balik ko na. Kunana. At may santo lang yung order. Ti order. Hanak to orderin ti karne. Dahil di bayad ti karne ko mga order na pangal daw na isot inted na kanagitag palpalawado. Ada eh. Dahil jay bulsek kan jay mang kibkibin. Dua ka lalaki. Medyo na delay ti papan na dyan karinderya. E di may mapanen. Nakita na di kitag palpalama. Ngainik kan na. Kahit nakadaadot order da. At abis soft drinks da. Sa iti malpas da mangan, gimatang dapat ti sigarilyo. Tepa kanginaan nga sigarilyo. Istorya laeng deta. Istorya ngam adda kinagpaisuna. O rin damagam na tagibas basta surat. Ket experience na neta. Hindi, masuro na. Manipod mo ti din kasi sila dinakayatan nga di mangted mo addaman masabat na wano kasi dagking kuha na ngagpalpalama. Siyempre, napagtrabahuan da rin dyan, napalpalamaan da. Hindi kahit na masidada, makanda, mabsugda. Ag-soft drinks da pa eh. Sakit ag sigarilyo da, nangina pa eh. Samon nga basol na dyan, sweetheart. No dyan tultulungam ket nagarbo, iti pa naggastos na. Basta tinasken, na impapuswan dyan pa ng tulong mo. Maturog dan, katrabin. O na ipidwata pa eh. Saanin, imamanintayal daw ni korang ating ko. Kiinik kang ko Inikak. Basta, asin naman ti makasapol, na naroon no kabagyam, ikam, adalakid di. Tamong sweetheart, madlaw ko. Damor ng mangted ka. Kasla, ad-adumot lang di kita eksublikan ka. Nung tumulong ka, nakaragraksak ka. Nangaroon na no, agbalay di tulungan. Yung estudyante nga rin. Nagadun na kita nagbalay nga tinulungak ng estudyante. No makita da, Sir, thank you. Ape thank you ko at hangkamot na empleyadan mo. Nakuha nakapaggraduar. Kailawan itat na pitas ko mga trabaho no. Saan nakatinulungan? Tibagim tinang tulong matlaking ka. Kaya ni Apo Diyos. Ngem si ka, itararamatan ni Apo Diyos. Nga way, tapno makatulong ka. Sikat araramatan ni Apo Diyos. Tapno makatulong iti tao. Kunana. So, nakaragsakak. Gabot na doon iti matulungan. Into no, matayak na ta. Ado nga lakid didikti umay makidungawan niya. Hala. Nata ko lang? Abi nakikitod ka. Wala ta. Salsalita ang mata ti may panggip kin patay. Abay mo buteng ka matay? Di ka katawa ka sa tari ko. Ang angangaw tayo ko Mabuting ka matay? Sino kumati saan nga mabuting nga matay? Di pa patay. Ket nakem ni Apo Diyos. Nga mabalin siguro ako na nalpasin ti mission mo. Aginanakan. Tayin tunod dumteng ti judgment. May sakad to kada kiti alaik nga agnaid iti langit. Kanana. Una, sigurado nga may sakan to kada kiti magipagnaid iti langit. Gabot ti kinasiyat mo, sweetheart. Im na mabalin. Ang kumapelaing tangka ka di ka nakasagana. Nandiyo ti kahit mo sawin. Sweetheart, para kanyak. Kahit nakagasgas at launa yan. No dati makariingat, iti may sangabigan. Nga iti day nga aldaw, pagbalinek,
nga may salaing nga aldaw ti biyag ko. Kahit nasawen, gabata may isa nga aldaw ti biyag ko. Masapul nga nakasaganak iti anyaman nga oras. Di ka mawatan. Di na mawatan o di na kayat nga awatan. Ang sapul nga nakasagana tayo amin iti anyaman nga oras. Gabata sante nga amo. No anya nga talaga nga oras. Anya nga aldaw. Iso nga, masapul nga nakasagana tayo ta. Itutuloy mo ti tumulong ti padam nga tao. Ta itutulong mo ti padam nga tao. Panagserbi daytan kiniapot Diyos. Baliwan tan ti topic. Hanga daytan. Tsakayat kapag salitaan ta. Anang arti isa balita. Maturog tan. Sabihin. Diyan kami may waksi na dyan imbaga ni Cora nga ading ko eh. Nanay dyan ya? May paniti? May papankan ka? Oh, ano yun may papankan niya ang imbaga ni Cora? Nakasaysayat ka kano, pudnumet. Nakasingsingpet ka, tawan ti mading ambisyom. Hanggang sigarilyo, sang ka uminom ti arak, sang ka sugal. Ngem. Ano dyan ngem? Kuna namang awang nga igam na karigit estudyante nga empleyado na manang. Ana? Posible nga mapasamak ti kasta. Sweetheart, malaksit kanyak. Saan ka nga ma-in-love karigit estudyante nga empleyadam iti borgastan mo? Elma, awang pulos day tayo iti panunod ko. Kas may isa nga lalaki, no agrukbabak man, panagrukbab, parang dayaw, nga awan iti malisya na, awan ti urge. At peso nga dalatamat pa nakasulisog. Kahit kung himbagakin ka, once at dadigid kong daway nga masulisog nakamatik na dagos tinagan mo. Elma, siksika, kitsiksikan tulay. Awan pulos data ti panunod ko, sweetheart. Ikatum ko matan yaman panagduadon. Isumati ko na, jak to pulos agduadua, iti asawak ko na. Dinto pulos maksayan ti 100% nga panagtalag ko. Agawan no kasta. Namnamaem. Awan to pulos iti makasulisog kanyak. Tatunggal sumuken kanyak ti sulisog na dakman iti oras ti sulisog. Dagos nga tinagan mo. Ken ti pakabuklam ti agan ninaw iti arapap. Awan sa bali. Sige. Agyamanag, sweetheart. Agyamanag. Maturok taro din. Good night. Night. Manong nemi ididimteng ti panag-birthday ti asawak. Siyempre, naisagana ang naimbag at tutuloy ita ang maisagana nga naimbag. Huwag manong, imay amin di kiti kaopisinaan na manong naming agraman ti pamilyada. Isong ato. Kastamatan manong nami di kiti estudyante ng agdama. Ken, di kiti nakapagturpusen nga natulungan. Natulungan na. Sut ka po naman ng name nga nakaragragsak ti asawak no kastangang birthday. Natapete kiti kundawi manong name nga saan lang nga beso-beso, saan lang abrasat, pakablawda, at dapay babae nga nakalaplapsat manong name nga umarakop nga mismo kang kuana. Happy birthday, sir, and thank you, sir. Awa mo pulos
mariknak nga panagselos manong nemi kabuta. Dadya nga panangarakob da kang kuana ket paset iti panangkablaw da kang kuana ta dagiti umar arakop manong nemi ket natulungan na ida. Tumulong nga inakkan na ida iti trabaho. Tapno di kasta ket makapagturpos da. Agraman di kiti agdama. Nga estudyante, working student, manong naming empleyada, ti lima itan, lima idin, manong nami nga hamburger stand. Burger stand. Kasem na taupat ng estudyante, dagsusublat, manong nami ti may nga burger stand. At dapay lima, no ado di kita isumrek, manong nami, ket isumela iso ti pasweldo na. At dalakit basit dumket, dalakit mapasubli lakit di puunan na ore awan ti maganansya na basta lakit di adda maipasweldo na kadagiti estudyante tapno ti kasta adda aramaten da iti panagadaw. Managragsakan kami met syempre kani June nga anak ko kabuta makita mi nga nakaragragsak ni Rico. Kastamat ten kadag naganak yang kuana. Kanakanak kaniya kada kami manong nami. Umaymet ti pamilya ni Cora, graman ti kayong ko, kenduang anak. Nga manong nami nga nakasarita ka mismo ti kayong ko, ni Oscar. Kumusta Oscar? Manang, kaskas di nga. Awan ti steady nga pagtrabahwak. Ano amin iti medyo paglaingam. Ano paglaingan ni bagbagaman. Imasudeg manong nami ni Rico. Abirat! Ay, manong abirat. Kamusta? Kastoy, kaskas di nga awan ti steady. Abay nga di mo alain nga minisuna, sweetheart. Ano to'y? Iti restaurant mo. Mag bakante dyan. Mo naman tag-drive, tagbalik ang driver mo no mapagka uno naggatang ka ka sa pulam. Damat yung driver. So, matan. Sabi nga, di mo na yun, Jay, agluto. Di mo ka di amog luto bayaw. Ay, bayaw. Abiran. Daytan sa ti may isang paglaingat. Magidam. Pag ada experience mo nga ro din. Ti experience ko man ang kitwa. No ang dagpadaya, tumultulungan. Simre ka niti ko, catering. No datay awan hang makater. Agpartida kasi dyan. Tumultulungan ako, nag-ready ka diti rekado. Pasaray matsak ti pag-iba undang agtempla. No, adumat na tamo. Medlagayam. Di alaba mong assistant na cook mo. Halae mo on. Amo na siya na restaurant na ko ma. Hambat nga rin mabaling ang burger ka. Ang spot pang estudyante lang na dyan. Ako nga rin bakante nga janitor ko ma, hindi opisina. Kaya wala dyan pa janitor, talagang college graduate pa yun sa Pulenda. O no, college background na. Sige. Kabutan singasing ni manong mo, ni abirat mo, badasang kaalain dyan restaurant, sige. Alaman manang. Barbaring no, iso pagrugyan ti panaglong awmi kini adin mo. O mga minta agaywan ka dagitay anak yu akit mabalimbat isuna. Mabalim pa isuna. Kamala. Hangay hamon na yun ang jiputot mo. Intun dubad na nakilagi di anak yu akit no handang nas kaya nga maaywanan katwa. Dua ka ito nagtrabaho di restaurant ko. Anong trabaho ti asawa? Mabalimbad nga ko. Dishwasher. Nabaling ko ba't nga instrakal mo no surusuruan, baling nga waitress.
baka bakit unay nga balik mo itres manang. Kita hanapin tas man baka mo. Kas nangarod tinapasamak manong nemi inalak nga empleyadok ti kayong ko. Adumot nga agpaisot amuna. Alis to nga prepare ka na kiti ingredients nga baga ti kusinero, ti chef. Kung nakarot kanyak ni Mang Ramon, ti chef ko ket alis to makasurusuro ni Oscar. Inawas pagarigan ta bakasyon at mabalin nga isunukan. Nasihat nung asta, Mang Ramon. Ayan, bagta inalam isuna. Tanukas ka sa nulaing, mangipas na kakamatin tibukod ko nga negosyo. Ana? Customer lang? Kito ba na? Nalay nga, gayam nga gluto di customer at negosyo. Kakompetensya? Ang kompetensya at umadayo ak matibag pwesto ak. Anak nga umabay dito eh. Lakit na sa trandamano nga agad tadaking ka. Nawaya ka. Tanong padasa mo madan tibukod nga negosyo. Kinunak mo. Kit kastawan iti panagyamyaman ni Kura, manon name manang. Thank you. Hindi pa ila kumangamin nga amok. No, imbagam ko mga nalaing nga gluto ni Oscar, di ko mapilang inalak. Iso nga pwede nang susurukan niya ka nagluto. Malakip mo, ang po ni amo agluto, idi. Tada ni mama para luto. Kensi ka, gabot na dahil nga ambisyon mo. Ni Oscar tinang susurukan niya. Sige. Thank you manang ha. Thank you kay ni manong mo. Manong Rico? Wan, isot nang isingasing. So, ang agapo kay ni manong mo, ni lakay ko, standby pala ni lakay mo. Kaya nawad ka sa madlaw ng asensot biyagyo. Yung may isa pa nga pag-iamanak manang kitakil, titidid mo keng kuha ng sweldo. Wan, kaya nisuntuan talaga ni tigbaling nga chief cook. Agad takdakil tumanin na. No, suminan tumatin ni Mang Roman. Kahit nakanumit nagsulong ang negosyo. Ito na minsan manong naming at damanin na angin nga party dito balay. Ngayon ni June, tiag birthday. Saan nga ni Rico. Inawas ka tama ti asawak na kiti empleyado. Basit na ti Mayo. Hindi ito makasaritak manong naming ni Marco. Ti best friend ti asawak ken kaopisinahan. Marco? Yes. Kasunod kinasingit tunggal may sa katakayo ken ni Rico. Best friend kami pala, idi estudyante kami. Huwag nga rin mo. Idi estudyante kayo, sa kapelag kaopisinaan, sa agpadpadan nga dan asawa yo, pamilya yo. So nalang ata, nalalay nga, kimsuna. Tapay. Nakatalo ako. Hindi ito, may mesapay lang, junior, may lang. Apay ka di yun nayunan. Kaya't minut naman nayunan, nang maging ganay ta, kaya magpagsikog. Ngayon dumting tumadla siguro manayunan ti anak mi. Nalalay nga nga kimsuna. Nalalay nga, tatalot-putot ko. Baka no, adapay chicks mo. Ana? Okay, kas nagkatawa. Datapay nga siguro te nangatiwam ken ni Rico. Kahit mo sawin. Ni Rico, may mesala pangat putot na. Idinto ta si kakitalo. Ni Rico, awan chicks na. Idinto ta si kakit at chicks na. Hala? Apay mo takas na pa nagkatawang. Unong baliktad. Sika, iti awan chicks na, ket nirikot at chicks na. Tapamati ka kani? Sana nga mamati ko rin bagam. Una sa anggit, ipulong mo, tigayim mo. Ipulong mo kanya. Nga sana kang basta talagang kuha na. Awaman timanding ambisyon na.
hangag sigarilyo sa ang uminom hangag sugal nga magbabae. No'y pulong mo tigas ta. Sana ka mamatikan ka. Talaga nga saan ka mamati? Gabutawan ti magkakasta. Nasingpet ti asawam. Elma. Nasingpet. O rin no adal kita mang sulisog kang kuhana nga makaopisi nami. Padpadasan na nga rin ito kasarot ti kinatibker na. Pulos. Isa nga nagasat ka, Elma. Takas ka ni Rico, tinagbaling asawa. Nakasaysayat ni Rico. Datalangin panang tulong na kadagiti estudyante. Nagdakil dito ang banag, di ba? Nga, awan ti sabali nga sa pulan na. Idin to damat di kita ang lalaki dita nga tumulong daman ako nada ngem jemet kinababae wano bagi je tulungan dati supapak na. Eh na nga sawen tumultulong ni Rico nga awan ti ururay na nga supapak na. No pa damat latag sublikan ko na at siyempre anang arod basta at tumulong uno at yaman ti tulong at tumadlag sublikan ko. Haging ka manong naming iti may sang aldaw. Madama kami, kabisi mi manong naming iti restaurant, idi taagring ti cellphone ko. Ni Marco, ti tumawag. Apa nga ta? Hello, Marco? Hello, Elma. Saan ka kumamabigbigla? Apay? Intaray mi ni Rico iti ospital. Ana? Apay? Basta bigla maglatang nga naarinoknok, iti nagtugawan na. Naarinoknok? Intaray mi nga dagos iti ospital. O may kadagos iti ospital, madamang tamtamingan di kiti mangagas. Anong name kaslasanak pa ilang nga mamati. Nagdadarasak nga rod nga napan ti ospital, manong name tapno ibagada. Anatayan ti asawa. Kastaunay ti panagtabtabugak, manong name nga nagulang-ulangak pa yun iti semento, iti datar. Kapag dadyak maaklon, manong nimi akas jaylataan, ti kabigla, kaalisto. Bigla mapukaw ko ni Rico. Mapukaw ko ti asawa. Mapukaw ni June ti ama na. Tiyak maaklon, Ar-arayaten dak manong naming kapatan umanen, mapukaw ko ti puot. Nakasaysaya at nga tao. Ngam apay nga isupay, ti masapa nga alayan ti Diyos. Apay nga isupay ti matay. Apay nga isupay ti mapukaw. Apay nga isupay. Naulit-ulit dagita nga saludsud manong name kabayatan nga nakamansayag ang dasawak manong name nga nukasta nga agdong awak dayta ti umuna nga ibagak apay nga isupay. Kuremet manong name ni June nga anak ko dayta matibagana apay nga ni Daddy Pai, apay nga ni Daddy Pai, apay nga ni Daddy Pai, apay nga nakasingsingpan, nakasaysayaat nga ama, ken tao, iti supay, iti sa pangamatay, mami, apay nga isupay. Salang anak na kami nga agina, manong name, iti mangibagbaga, apay nga isupay. Naginaganak ken kuana kakabsat na kaopisinaan na dagiti natultulungan ng estudyante nga daitan na pintas ng trabaho na ken dagiti agdama ng estudyante nga tinultulungan ken tultulungan. Sir, apay sikapay, sir.
Malagip ko manong nemi di ko na kanya. Tamubuteng ka kadi nga matay. Isuna ka manong nemi saan ka no ang mabuteng nga matay. Kabuta na kasaganan nga matay. Nagtultuloy, ti pang kinasiyaat na itipatan ng nga tao. Agtultuloy lata inuran oras nga aramidin na ti tumulong, ti pinagbalin na nga nasiyaan. Iwawan, ti sabali nga naramid mi, manong nemi no, ti ginangawat, ti kinapudno. Awanin ni Rico. Agin inanan ket inton dumteng ti judgment kasmet laeng kuna na kanyak idi jak malipat. Agungar to ket isunto ti maysa kadagiti alaen ni Apo Dios ni Jesus. Kakadwa nga gindeg ijay langit. Ijay paraiso. Te kunada nga gantimpala. Ganti kadagiti na imbag nga inaramid na ket may sa gantimpala. Gantimpalang buhay na walang hanggan. Dahil talatan, tinangurugyan, tinangliwliwa kanyak, kada kami, manong nemi, nga gin inanan ni Rico, nalpasan ti mission na dito lubong, kaya itong dumteng ti panag-judge, itong judgment time. May santo isuna. Kaya dahil naman, manong nemi, di kang kanayon nga, laglagi pa mi nga agina. Ti panagbalin mi nga nasyaan, akas kadidiriko. Akas materami din ni John, manong nemi, nagbalimot nga nasyaan, kadagiti pada ng estudyante, kabayatan, nga gan-alal. Nagbalin nga nasyaan at tumulong, kadagiti kasapulan ti tulong. Kas teraramidak iti kamsat ko, idi agrigat pa ila. Imitan, napindas maten ti biyag damanong, nagbalindan nga empleyada, agpadpadodan nga empleyado iti restaurant. Hintultuloy ko manong name iti burgeristan, kaya hintultuloy ko ti trabaho iti akinasiyat ti asawak. Nga digiti alaek ng empleyada iti burgeristan ko, nga pinanawan ti asawak, kahit digiti estudyante, working student, nakayat da iti makapagtulog. Saan akon nga nagas-asawa manong? Da para kanyak, may salayang ti lalaki ti biyag ko. Dilaeng Rico. Dito nga rin ti pagkasalita, ket thank you, ti anos mo nang ibasa, ket sapi ko tadamat na batik nga adal, ken liliwak pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada ka nagdengeg ken nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga paghayam mo, Elma. Thank you mat kang ka Elma, iting ka panag surat, panang i-share, kada to'y pakasalitaam. Thank you kada kita nagbuya. Salamat po kada kay amin nga sangapada. Thank you. Okay. Sarararararan.